Kawijakan Bank Indonesia mapaiketan ring DP 0% majeng properti katureksain nenten patut kamargiang. Yadiastun becik nanging kawijakan punika kausahang ngawetang pikobet anyar ring benjang pungkur. Kawijakan sane kamargiang ngawit bulan Agustus warsa 2018 majanten ngawinang krama sayandangan numbas properti malarapan antuk kredit DP 0%. Yadiastun asapunika, manut pangurati properti Eko Budi Cahyono, malarapan antuk DP 30% manten kantun akeh kredit properti sane manggihin pikobet, napi malih yening nenten madaging DP. Kawijakan DP 0% punika katureksain ageng resikoipun, mawinan kawijakan properti sane antuk DP 30% patut kantun kamanggehang. Manutnyane, tetujon saking kawijakan pamrentah puniki sayuwakti becik sajeroning nangiang industri properti mangda sayan nglimbak saha krama sayandangan madue genah jenek. Nanging kawijakan puniki mangda taler kaselehin malih, mangda nenten ring selanturipun ngwetuang pikobet anyar rikalaning DP 0% sakadi kapaksayang. Penurunan, tapi perlu dilihat juga dengan penurunan uang muka 0% ini, mana ada sih tanggung jawab? Yang namanya user itu harus punya tanggung jawab, diberikan tanggung jawab. Kalau diberikan 0%, nggak ada tanggung jawab, bank nggak mungkin memberikan 0%. Mana ikatan bank itu nggak ada untuk 0% itu, ya nggak mungkin gitu loh. Artinya apa? Itu semua harus dijaga. Bank diberikan 0%, saya yakin tidak akan diberikan. Apalagi ini kan hanya euforia sesaat ini sifatnya untuk menjaga nilai rupiah ini. Eko Budi Cahyono ngwewehin, yadiastun ngicen dangan ring kawentenan daya beli sane nedunang, majanten kawentenan DP 0% nenten jagi ngicen pawesana becik majeng widang properti. Suparyana, Bali.